Lectio epistolae beati Pauli apostoli ad Romanos. Fratres, caritas Dei diffusa est in cordibus nostris, per spiritum sanctum guidatus est nobis. Aduc enim Christus, cum aduc infirmi essemus, secundum tempus pro impiis mortus est. Vix enim pro justo quis moritur, nam pro bono facitan quis et audeat mori. Commendat autem suam caritatem Deus in nos, quaniam cum aduc peccatores essemus, Christus pro nobis mortus est. Multo igitur magis justificati nunc in sanguine ipsius, salvi erimus ab ira perimsum. Si enim cum inimici essemus, reconciliati sumus Deo per mortem filii eius, multo magis reconciliatim, salvi erimus in vita ipsius. Non solum autem, sed et gloriamur in Deo, per Dominum nostrum Iesum Christum, per quem nunc reconciliationem accepimus. Verbum Domini, Deo gratiam.